Ku twaherize kuzaara, omwana waitu yaafa. Ku yaaherize kufa, omukazi yangira ngu tuze omu irwariro tuguremu omwana. Twareeba dokita yatuguza omwana kandi omwana ou yatuguza tukaba tutakumanya ngu n'ow'omurongo. Mbwenu itwe ebyo kwonka kuruga tureeta ogwo omwana ebizibu ebi tutungire ni bingi kandi n'esente zagyenda pe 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 ebizibu ebi ntungire aha muhanda aha, ebizibu ebi ntungire omu nsi omu ni bingi munonga ahabw'ogwo omukazi ogu orikureeba. Nawe akaba naagira ngu naabaasa kuba omwana ariho kwonka omwana ogwo akaba ari ow'amarongo. Niwe abareeteire ebi byona ebi murikureeba ebicurangwire owaanyu hati kwoma naatemba. Omwana ogwo ow'amarongo niwe areesa ekyo kyona eki mureebire eki murabiremu niwe akibarabizemu. N'ekintu kyo tukakikora kandi naanye okukikora kwangye nkantenzire ngu aha kyaro bansheke mbwenu nakunda omwetunguuro haza omwetunguuro ahi gwampisyaho tihaba harungi. Mbwenu mushaija we na ninkushaba onsaasire tushutame n'aha ahabw'okuba byona ebi ohikiremu niinye mbireetsire. Obu okundeeba mbonabona ogu omukazi eki ambonaboniise ambonaboniise buri nkureetwa aha tikagwa obu naareetwa aha abakazi babona okurya esente obu naareetwa aha tikagwa mbwenu obu okundeebera aha naabonabwine kwonka hati mbwenu nakwo enkuru mbwenu tukore tuta ogu omwana twaza kumwihaho tuta wakutuha amagezi ki? Tukatureebareeberamu poriisi yaaza kutukwata twaza kuza omu bihome ngu twibire omwana w'abandi. Niiwe okukimanyisha. Poriisi teraabakwate n'omu bihome timuraazemu. Nimuza kugyenda, nimuza kuba omwishiki w'omwana nimuza kumuheereza. Tuza kumumanya tuta? Nimuza kumumanya imwe mwakuhika omuka. Nikiija kubashuuruurirwa nimuza kumumanya ishe w'omwana, mwije kumutwara, tihaine oraabakome na pooriisi teraabakome, nimuza kuhwa gye kandi nimutebeekana nimuza omuka yaanyu mugire obusingye, aho niho obusingye munaabugirire. Twaza kugyezaho kwonka mukazi we Abaana b'abarongo, abaana b'abarongo ningira niwareeba batuhitsya, omwana w'omurongo ahi yatuhitsya, ahi yatuhitsya ningira wahareeba tinkiine ife na ruguru byahwire, mbwenu nyakunkuru katugyende tugarukeyo tuze kuronda amagezi nk'oku watugambiire turebe omwana waawe nikwo oku yaaza kugarukayo. Okwiba amaani kubi. Nambwenu nikwo orikuba nogambira n'abaana baawe bakunde batariiba. Okwiba ni kubi, nikumaraho ebyawe, nikucwekyereza, nibwo. Nka dokita niwe niwe yamutwibire itwe turanangire tukamuha esente ziitu. Kashi dokita niiwe mwamutensiize. Dokita niwe yatutensize mbwenu reka tugyende mukazi we tugyende tugaruke omuka tuze kureeba nk'oku turabitereeze. Nimuza kutebeekana nimuza kugira obusingye. Kare. Ebigambo byanyomera. Niiwe oramutware kwonka niiwe wagaruka oteire oburyo oku baramwibe. Kandi iwe ka niiwe wagizire ngu mwibe kwonka tugyende tuze Noshusha oku kuronda ori eki ekifiire turakore. ky'obutabaasa kumanya ekibi n'ekirungi. Abaku. Wangi eh ha Yaba Patesia n'abashemere Mazima Nitwe twakye. Mubayo Tubayo. Mbwenu kandi hati wandetera Eh, nakwetera abandi. N'abashemererwa mazima Buhoro Buhoro gye. Oraarota? Nindaara gye. Hati nakureetera n'abaana b'eishiki mbaba. Buhoro Omutsigazi Buhoro w'orugo. gye. Agandi omutsigazi Wangi. Buhoro buhoro gye. Katoka kura yaaba omutsigazi. Reka mbakiire. Turi omu nju mutaahe omu nju. Tutaahe omu nju muri. Akaza ahantu harungi. Nabashemererwa mazima. Naitwe twakira. Nagira nti reka kutwarira abaana baawe obakuramutsye. Abaana babandeetere. Nimurara muta abaana Itwe turi aho. Nikwo mwakuzire muti? Abaana ni bakuru. Ai bambi. Tokura Nyamwiza ei yaahika. Yego. Nyamwiza yaaba empangare. Nyamwiza akuzire. Eh. Ori omu nju waaba. Omwojo? Omwojo akaaba? Iwe mwana we! Iwe mwana we! Aiwa! Ija Aine ekiraka nk'eky'abashaija. ija ija oramutsye abagyenyi rugari. Aine ekiraka. Ija oramutsye abagyenyi. Eh, twafuna abagyenyi abandi. Kakuzire. Handi, ori ogumire? Ngumire buzima. Ase nooraro. Ni marungi. Eh, Kandi hati naakureetera baine nyoko kukora. eh, nagira ngu wandeetera omukazi. Amagara. Eh, ogu mwana tukatuka ogu. Ogu ni kato. Mukandi ogu tukatuka. Nga ni kato. Akaba katuka. Kwonka nyowe naamwetsire katuka ogu kubanga twirukanga aha mbwa. Aha mbwa. Mwetegyereze gye. Mbwenu nomanyisa ngu na murumuna wawe Mwetegyereze gye. Okutukura ni kato. Omwana ogu ni katuku. Iwe zaho ze kubakwata rebeka baze tubareetere ekyokurya. Eh, Biso ibahererera kunu yaba abaana Kwonka ogu omwana ogu yaanasa katuku. Beitu katuku oku okugamba nasha ki ogu? Ah, kanu kanumya ati nyowe ori ayifa. Ahandi mubayo. Kwonka shi egyo egi n'emeeza egi? Emeeza mwana we. Ah, eine design. Basi wogyesire ekitabo. Hati shi biri omu mbaho. Mbwenu ni kato. Emeeza. Kumbe ningira nti ngu maama nitwenda kuza owa. Mbwenu egyo emeeza eri designed. Tugume nitutuura aha. Mugume aha, mugume aha nimbakiira abaana Ninza bangye. kusigira nyoko entoya. Nza kubaha. Asa kumucha kuya mwana nchi kamucha kuenda aboni. Kandi mutuura ahantu harungi haboniire. Nasi mwana we nyamwiza akabuzire kugira emicwe. Entebe. Taine shonga. Ninza kugira eshonga taine emicwe mbwenu. Yego. Barete barambure. Nga nyowe nimba niinyenda nywe obugiiko nka mukaaga. Nofa. Kuzika. Hati omuka tukaba nitunywa ebigiiko bibiri. Zao ry'amaso. Kwonka ohurira bitahika mukye. Munywe nkyenkye. Oreetera nka y'okubaasa. Nanye ndakunywa mukati. Nanye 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 naza kunywa. Mwana nagira ngu obu waaba tokwenda kunywa. Ah nanye nanye ndakunywa kache asheti ngana bache. Aje nyaba nche. Mbwenu ndahanda ekihango. Noshusha egi niyo mpango. Nga nyowe naananywire mazima. Naananywire. Mweze enjara ehaboniire ma. Na n'endya negyendera. Kwonka nimuza kuguma aha. Ninga nimwenda kumurangara ekyakahinda. Mama yagira mama yagira ngu nitukurara. Kwonka timukuza kuguma aha kamwagira ngu nimwenda mugume nanye. Timukuza kuguma. Mbwenu ishe akabaikiriza ngu bagume kunu. Eh. Reero shi embuzi ziri sipo. Mbwenu bo bahareeba Babaza kurisa embuzi. Ekikopo eky'eibumba ngira akakukoza ebyokunywa naiwe gumisiriza obe noomukora. Hati noza kuhoreza ente. Kandi kankuhoreze. Kwonka nyowe tinkuhira mu bantu. Nyowe nkamba nza omu kishengye. Keta kwosya. Kwonka abandi babare babare kundetera abaana bangye. Abaana nabareeta kunu ndabareeta nabwe. Ngaha we bari Babeeni mazima. banyita. Eh? Nga katakumanya ngu oine omutima gwa rukundo nk'ogu. Ndashaayo n'ababeeni bangambira ngu nituza owa anti. Reero obwe ku naarugire kunu nibwo nduga kunu. Tukenda kumumara mumwisyo. Bitarayenzire kunyita. Ngu manya ngu yandeeba kunuuya. Ngu manya ngu yandeeba omu faamu. Ngu nanjwire emyenda erikutukura. Bishaka kushushanirizana. Nyowe mbwenu nyowe akanshobera nyowe akiza arikwenda kumarira. Mama bigambe. Mama akiza arikwenda kumarira nyowe akanshobera. Nambwenu nyowe nakwetsire katuku. Ngu ku yarugire kunuuya ngu yandeebayo. Ngaburiza Ogu ataranyisire obwe tindifa. ngaburiza abantu bashana. Buriza abantu bashana. Nibakushaniriza abantu. Mama nikubeheera kawahina. Nimurekeza hano. Iwe Kato. Iwe Kato. Wewe Mwije muzaiziba. Namukare kashasha kamizi nga gabasa. Mwije muzaiziba muze kureta amaizi garuke. Hati n'okushutama. hati bantamanya. Muzaiziba ogu omwana nakubatwara. Mukashariza baho. Ogu nahamanya abatwara ahabore. Kashogo kukora genda n'abatayiza. Watandika kuntama. Hanu hakutamisa ki kugira ngu oze kureeta amaizi? Mukwate ebidomora mugyende. Mugyende mureete amaizi. Oriire otashinya? Twaturiyo nituronda omuhanda gw'okuza aha iziba twija twine kacunku, kacunku yatutsiga hariya twamutsiga hariya aine akaishiki. Hati twamutenda ngu otuhe tugambire omuhanda ogurikuza aha iziba. Ogurikuza aha iziba shi ku otwire noorabaho nooza aha iziba? Katuku. Apaana twara kuriya. Kwonka shi Katuku ku otwire noorabaho orikuza aha iziba tugira ngu waakwebera omuhanda? Mbwenu amazima nyowe tibakunyeta. Agira ako twara kuriya. Kasita N'okuba naawe. obusura omuhanda nigwo ogwe. Mbwenu shi hati tugira ngu tokwamanya haakweba? Kare. Mbwenu twarinda akacunku karatwereka kuza kukujuma. Ashi iwe mwana otwire noorabaho nooza aha iziba nooza kunyebuuza omuhanda. Kubagara ebihimba omwata omu rutookye gukakanda gukansikaho kumwiza kukokuza. Omwana nondamutsya emirundi engahi? Nsiibire nta nsiibire nta? Waraba aha nooza aha iziba wandamutsya. Ago magingo wahindwire emyenda wayekwasize efuka wagarukire kundamutsya. Gira okugyenda kuriya nyowe nimbaasa na n'okukutema. Nikyo waraba aha nooza aha iziba hati wagarukire wahindwire emyenda warabireho ngu nooza kundamutsya. Nondamutsya ngu ndamutsya ki? Ninkumanya ninkumanya ki? Kwonka shi mwana omutabani wa Katungu ensi atogyekire waayenda kuhingagira? Noyenda n'okunjuma mbwenu? Tokwenda n'okumanya abantu bakuru? Tiwarabaho nooza ahaizi? Tiwarabaho? Edakiika emwe waahindwire emyenda waarabaho ngu kwonka ngu okunze ndamutsye? Waarabaho nooza ahaizi? Waarugireyo? Waakira omuka waahindwire emyenda hati waayekwasize efuka. Mbwenu hatiiya nooyenda n'okunjuma tokyenda kumanya abantu bakuru? Ishi mutabani wa Katungu ensi ku nooyenda ekyokwenda kuzaara niiwe orikukimanya. Ebyo n'abaana ba hariya bantu. Mbwenu hati ogwo omwana ka yaashoma. Amaizi go kagambera amaizi Ruhanga wangye niwe okihindura akakyamba kaayo. Boona bakaba baine ebidomora bifurukire. Eh, nabo gyebare natakiri aha. Kwonka shi eki n'enki? Kwonka shi mwana we, obairemu sita oine sitaani, oine omuzimu, obairemu emandwa, obaire ki? Iwe katu ka waaraba aha, waaraba aha nooza aha iziba, edakiika emwe waarabaho oine efu, hati mpaho oriyo nooruga aha iziba. Muganda ndi musya omu kyaro omu. Twara kuriya. Kwonka mutabani wa Katunga ensi eriizooba wangwera hiraro. Ndayayire Kate. Nooyenda kunjuma? Amazima mukazi. Kwonka noomanya ngu nimbaasa kukuteera efuka y'omutwe? Kwonka ogwo omwana abaire waaraba aha nooza aha iziba. Edakiika emwe waataaha waahindura emyenda waayekwatisa efuka. Hati mpaho oriyo nooruga aha iziba. Shana obaire omuzimu. Omukazi ogu we Ruhanga wangye yaaba ataaruga omukazi ogu. Kare kwonka Kinyaata oherera kumureeba omu kyaro omu? Nyowe Kinyaata nitimuherera. Muherera ira. Nyowe nkahera nakibonaho omusente omwe kikakora eibondo oba kikabona sente tinkumanya. Ati nka Kinyaata nondi owaki? Tukuranga ngu piki egi twamara nayo obwire. Then tata niija n'emboozi. Wija na mboozi ki kandi? Niija n'emboozi. Beitu iwe omwana w'orugambo rwawe. Ogu hati ogu yareeta ebishuba. Mbwenu ogu we tukamuzaara twamweza. Reeba esore, reeba eishokye. Manya ekiro ndosire. Reero orosire ngu eki? Ha! Arosire ari omu mapera kandi ekindi akaroota ki? Weze kutebeza oku orosire mwana wangye. Nangwa okubagambira amazima, ekiro ndosire. Reero waroota ngu Kandi eki? hati Haza omwana naroota manya niiwe mureke abanze antebeze, weze anyetebereze. Kandi eki nantakigambire oti ndaabe gye. We kahuriire atakwenda kubihurira iwe ntebeza. Hati ndosire ngu mbire nyine taata. Ati taata. Yantwara ahantu ira tindikuhamanya, nareeba omwana arikwenda kushanyuka. Reero kandi kutuhikirayo baaza baaza omu kigaaniiro, baaza omu kuhakana. Kwonka nanye nkaba naroosire ngu nyine abatsigazi babiri b'abarongo nshutami nabo, reero ngu omwe ashutami aha ondiijo ashutami aha. Mbwenu hati iwe nakatu hati entaaniso teriho. Tukaba twabiroosire manya, hati shi ku turi tubirosire titukubigamba. Ishe kika mutakabigamba? Kasha tukatwabigamba niiwe Ehe reero wagira ngu. Waaza aho waayomba, waatongana n'omushaija muhango buriya obu naruga nkahi, waatongana nawe ngu manya manya. Ngu manya ki? Aha, ishika togyandeetera. Ngu nyowe, ngu nyowe, yaanyetamu eiziina ry'omwana weye. Nkaba naroosire ngu nyine abaana babiri b'abarongo, ngu omwe akashutami aha, ondiijo ashutami aha, ngu reero boona barikwera. Reero bari Reero abangye. abaana bangye shi, eh, hati shi nabo. Ningira nka nindoota ori owaafi. Aha reero bashutami aha boona nibakora ki? Ngu boona bakaba bashutami aha nibangaaniira. Turi aha mboozi. Tinkakyengire naanye. Haza nangwa akati nyowe n'obu naanesheka, naanye ebiro ebyahwire aho, nkahurira ndiguma ninteekateeka nk'abaana b'abarongo b'abarongo kwonka nyebuuza shusha n'oriya omwana owaafiire niwe arikwenda kutureetera ekizibu. Ningira ku twabazaireho nikwo okwo. Ah, omuzimu Imuka nanga mwana we oze kutureetera kuriisa omuzimu. embuzi. Imuka. Imuka. Hati nikimanyisa ebi nkurota nimwe nimuba nimubimanya. Kuriisa embuzi. Imuka ogyende oze kuriisa embuzi. Ebyo ebirooto waanooroota. Ogwo mwana tokura. Kwonka iwe ogwo omwana owaafiire aija nyowe naanye nkabirootaho buzima. Nyowe naanye ebyo ebirooto ninkira kubiroota. Nkakirootaho. Aha ku biraareme. Kwonka nyowe ka nze kureeba nyamwiza ezo. Zaaba aha church ni. Joko mureebe, Joko mwaba nimutebeekanisa naanye nimpurira ndikuta omunda abakare. Enjara enshandaarize aha. Nyowe omukazi eki turakore waturugire kuri obuzibu wabireeba bakugambira ekikureeta ekizibu turatwara ogwo mwana. Nawe niw'okutaaha ogwo ahabw'okuba twafa. Nyenkya noija nooshoba. Tokuramutsya na bantu osiibire nanye? Mwasiiba? Osiibire gye. Noruga aha ishika noija amaisho nogamwaramwara kandi muruga omu bufereza abandi? Naaba mpumwireho. Kabi nanka kosi yawe ari nka inja yagarukira omufene obushuma bwe bumurengyera. Tinkumanya kosi ei yaaza nyowe naaza kusiimuka naashanga atariho. Eh. Kwonka obwe manya maama naaroota. Waroota ki kandi? Hati nooroota omushana nigujwa. Nk'oku Nyowe byamuroota. naabyama naaroota. Oihangwe. Noomanya Waroota ki tugambire eki waroota reero tukireebe nakyo kirimu amagezi. Naroota naroota nyine. Kato woha shi? Kato bagamba.